bubagrani warriors rok sob somoi no tiyar. Tiyar. Jemon juddo khainani bagwi soinik rok jebabe tiyar tongo, kaman manani bagwi, serokom chwng to tiyar no wngwi tongo. Sal brum no kami amchaio nukkhana chwng nok brum brum thango. Ang bo nije no kwbangma jagao thaio thangwi tabuk ang wngkha lukurokno twiwi chwngbo chobano khlai tongo. Sanai hinkha khe, tam bagwi kwbangma iko minister, kwbangma iko BJP ni, tabuk ko Himanta Biswa Sarma tangwi malaina nang, abo hai kwbangma Facebook question tongo, khe a question rokni swngmung rok khe nwng bahai khe rwnai? Nadi, je kunu borok kaijakna swkang kok swnglaimani hwnkhe kwbangma jaga bwrwi nai. Khe da na? Khe bwrwi nailaio. Hwnkhe bwrwi naina bo to dus kwrwi ble. Kok to bo ang pailaiya kho ble. Kaijaknai hwnkhe ang kok riya kho ble. Bwrwi to naiman ble. Naiman. Khe omo twi haino tabuk bubagra emon ekta rajnoitik chwng Tripura hasteo kaisa factor ekta rajnoitik je dolno sara Tripura o bwskangni je chongmari o kebo sorkar oro khai maya. Abo to jotono sai mankha. Ang puila no sanai, ang jodi assembly o habwi mani khe hwnkhe khai, prothom jemon chini TTAADC o chwng lukurokno kok riwi, puila council je odhibeshon no chwng Greater Tipraland ni je resolution pass khlaikha, same chwng assembly bo bubagra twiphang bai chwng jodi kwplai wngwi phaikha khai, even ang jodi kwplai wngwi thangkha khai, o kokno Greater Tipraland chini assembly tisawi chwng ono pass khlainani bagwi, resolution pass khlainani bagwi ang chaitoknai. Omole ang ekdom srai srai khe sai. Lamsogo Mukti TV naitongnai khajani takhuk tei bukhuk songno tabukni o jora hinkhe belai kheno thwngkwrwng thwngnairok uphla kaphla wnglaijak, tungphla laijak kami amchaio, tamoni hinkhe chongmari gana sabo kwplai wngno, sabo achukthai mano, aboni bagwi kami amchairogo belai kheno tungphla laima jora. O jorao no chwng chini Muktang TV o kaisa belai kheno senior leader Tripura hasteni tei Tiprasani samung khlainai, dophani bagwi samung khlai phainai, chwng agi chwrai jora simino chwng bini bumungrok khnai phaio, aswk khlai dophano hamjaknai, dophano samung khlainai tei tabuk democracy lama twibo dophani samung khlai tongo, abo tei kebo ya, borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Lamsogo sir nono Muktang TV o. Muktang TV no belai khe hambai ano nongni studio o nungmani bagwi. Hinkhe sir no puila no ang omono swngnai, nwng bo bisini simi puila dophani bagwi samung khlaina hinwi chengkha? Dophani samung to ang student life ni simi no chengkha. Ani je chhatro andolon TSF ni simi no chwng phaikha. TSF o chwng chini dophani Kokborok bai ma phwrwngnai, school college o chini kan borok ma kaninai, obo rokno slogan twino chwng TSF ni andolon khaikha. Logi logi chini chwng aphuru jokhon te chwng TSF bai slogan riphuru TUJS ni chwng student bedek wngwi samung tango. Tei khe a jora to chini kaisa slogan tongmani 1949 ni simi phatarni hasteni borok phainai rokno ma rwkhlainai hinwi chwng aphuru slogan rio. Chini ojama rok Biswa Debbarma, Rabindra Debbarma, borok tini chini o swngcharo kwrwi kha. Hai phano borokno Debobrata Koloi song rok hai kwbangma borok chwngno aphuru twi dul kha, Rana Kusum Debbarma song hai borok rok. Hwnkhe kai aphuru ni simi no chwng chhatro andolon simi no rajnoitik bai twrwk twrwk khai chwng cheng kha, ebong samung tangnani bo chwng kha bwsa kha, swrang kha. Tei amtwi khe twrwk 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 khe tangte tangte no chwng kwbangma jorao TUJS ni logi o chwng wngkok khaikha. Poroborti somoyo chini je TUJS tongmani omo kaklaikha, Debobrata Koloi song TSPP wngwi thangkha, Tripura Hills People Party wngwi. Aphuru Da Debu song bai chwng tongkha, je kwbangma bibhinno karone, abo bekha khaina thangwi to kwbangma jora nanai, ang abo dige thangya. Khe poroborti somoyo nukha je chwng democratic lama twi choba khlaimani, abo kintu chwng mane chini je manthai tongmani, chini phatarni hani borok hapmani mwthagwi maya, ha sekjakmani mwthagwi maya, khe chwng kisa tei kisa tei tei kisawi tongo. Hikai 1980 sonni disturbance wngmani poro, oro danga wngmani poro, okhano TNV achaikha Bijoy Kumar Rangkholni netritwe. Hikai poroborti somoy borok prai 8-9 bosor choba khlaimani, silai bai choba khlaimani pore 1988 sono borok chukti madhyome khaiwi borok kiphilwi phaikha. Aboni pore bo kintu Tipra hani je jwngjal, chini Tiprasani je somosya, omorok kintu paiwi thangya. Hikai poroborti somoyo chwng nukha je na, chwng emon kisu dabi chwng tisanai je dabi chini Bharatni Songbidanni bisingo tongo hinwi no chwng 1980 sonni, 1990 ni 11 July o chwng ATTF hinwi All Tripura Tribal Force hinwi chwng kok khaikha. Hinkhe kai chwng silai romkha, chengkha. Khe kisu din ni bisingo hwnkhe 1993 sono hwnkhe kai chwng chini je boyosko borok rokno, Motha o tongnai rokno, hwnkhe borokno hwnkhe kai chwng tamo khlaikha, chwng salaiwi borokno khai sorkar bai chukti khai tikhlai rohorkha ta. Hwnkhe chwng khai tongrwgwi thangkha, hwnkhe poroborti somoyo hwnkhe kai chwng silai bai choba khlaiwi hwnkhe kai 2012 o hwnkhe kai ang Bangladesh ni Dhaka o romjakkha. Hwnkhe romjakkhai aroni government bai India government kok salaimani bisingtwi khe ano wngkha o India o mane Tripura phirogwi rohorkha ta. Hwnkhe sir, a jora rogo jephuru nwng puila student life ni simi dophani samung khlai phaimani, a jora rogo nini mane nukhungo tei para amchaio kebengmung rok wda wng? A jora to kebengmani kunu kwrwi, a jora to kaisano ancholik dol kotor, obo wngkha TUJS. TUJS. TUJS tai kunu kwrwi, jotono thansa chwng aphuru. Tabuk bubagrani twiphang bai jebabe khe chwng thansa khe choba khlaima hai, a jora bo chwng TUJS ni twiphang bai chwng jotono thansa, kebo kaklaimani kwrwi. Hwnkhe kai chwng ekmatro kebengmung bolte hwnkhe aphuru Gono Mukti Porishod tongo. Hwnkhe borokni bai je Jatiyotabadi Andolon ni kisa parthokko tongo, omo wngkha borokni slogan tongmani, mane, kwrwi tonglak, gwnang tonglak, somajtontro phaikhai, athukwrwi bai tal bai tongkha se nokha mwchangwi tongo, wansa bai Tipra kwthai tongo se desh mwchangwi tongo. Hwnkhe kai chini jara chwng Jubo Somiti Jatiyotabadi Andolon bai chwng kwrwngjak tongo. Hwnkhe borokni andolon wngkha chwng saka phatarni hani bororok o ha-o phaiwi chini hano sekka. Hwnkhe borok bangkha, chwng kisate kisate kisawi thangkha, chini administration power bo chwng sekjakha, political power sekjakha, economics power sekjakha. Sutrang chini slogan wngkha 1949 ni 15 October ni pore phainaino borokno raida twi khe phirogwi rohorna nangkhe bongni ha-o. Hwnkhe chini je ha beaini bai je bui dokhol khaikha, abo chwngno phirogwi rina nangthun. O dabino twino chwng aphuru wngkha khaikha. Hwnkhe kai oboni birodita khaikha Gono Mukti Porishod totha CPM rok. Hwnkhe aphuru Dosoroth Deb ni netritwe je andolon cholio, borokno chini kebengmungo aphuru bwsakha ta. Obono bwsamani chwng nukjakha ta. Hwnkhe baksa a jorao no chwng boirok khwnao, mane nugo, tei okra rok khuo khwnao, baksa a jorao Dosoroth Deb no mwtai hinwi bo mane chonglaio. Hwnkhe tak nini khuktwi chwng khwnai mankha, a jorao borok kisa kebengo hinwi khe je baksa borok to bokno mwtai hinwi je hinwi tongmani, hwnkhe norok hwnkhe sao tabuk kebengmung hwnkhe abo phelaimung kisa. Omo wngkha bono mwtai wngkha a jorao to temon ekta sikkito boro dhoroner rajniti wngkha kwrwi. Hwnkhe Dosoroth Deb jokhon te 1945 sono jokhon Jonosikka Andolon suru khlaio, a somoi to temon sikkito kwrwi, hwnkhe rajniti bo temon nokhornai kwrwi. Hwnkhe chini kami amchaini lukurok bo a somoio to lekha pora kwrwi, aswk sinai bo kwrwi. Hwnkhe tabukni hai mobile rok hindi ba bibhinno communication rok aborok kwrwi. Hwnkhe current rok bo kwrwi a jorao. Hwnkhe aphuru to a somoio to sadharon borokno je kunu wngkha khai wngkha. Hwnkhe bo emon borokno kisu bini thani buddhi gwnang, hwnkhe borokno kok sawi bo gothogwi mano, hwnkhe kisu rosikota tongo. Abo saka khe borok babikha je bo mwtai no hinwi. Asole mwtai hinwi bini thani temon kunu shokti kwrwi, bo borokno, tamo hwnkhe bo lekha kisa kwrwng, kok kisa kwrwng, sanani kwrwng, bororokno lobwi kok sanani kwrwng, bason rimakha kwrwng. Aswk simi se te mwtai hinwi to temon to nukya. Hwnkhe kebengmung bolte bini bo to o je chini lekha pora kwrwi rokno ekta birat ekta ongsono bobo sal kolokma andolon khlai phaimani ba. Hwnkhe kami amchaio a somoio Jonosikka Andolon jokhon khai tongphuru, a somoio to kami amchaio school rok bo kwrwi. Hwnkhe borok 300 moton aphuru Jonosikka ni andolon ni wa bera rok riwi school rok khai khaini khwnao. Poriborti somoi to Maharaja abono recognize khai school khulogwi rikha. Hwnkhe kai iko obono ta kai aphuru je Jatiyotabadi Andolon je wngkha khaimaya hwnkhe kai Dosoroth Deb ba kaisa sao agi norok bo khwna khana ba nini babu song nini kaka song rok khwna khana. Chwng da takna rwngya kho, muti takna se rwngya kho, bahai khe nwng bini desh chaloknai, bahai khe state chaloknai. O kok rok borok aphuru sawi borok rokno bisas cha rikha ta. Phatar borok ma tumnai. Hwnkhe borok phatar ma tumnai. Hwnkhe borok slogan tam rikha, o wngkha slogan rikha tamo, refugee purno bason chai, voter adhikar chai. Hwnkhe aphuru to refugee rokno kwbangma camp o, transit camp o tonijakmani. Borokno kintu Tripura ni nagorik rijak ya kho borokno aphuru. Hwnkhe aboni bagwi no borok aphuru je slogan tisakha, khe wansa rok tei hapnani oro khasrang mankha, chance mankha. Yango aphuru Sachindra Singh ni netritwe Sukumoy Sen song ni government, Congress ni government. Hwnkhe borok bising bising kwthalaiwi oro wanjwi tumnani borok chaitokha. Aboni no tabuk, aboni no chwng nugo je Sachindra Nagar colony, hwnkhe tabuk Sukumoy Sen colony, hwnkhe kai Nipendra Nagar colony. O colony rok wngkha jotono totkalin Purbo Pakistan, tabuk Bangladesh ni phainai wanjwi rokni colony ta, borok jotono phatarni phainai. Ekai tabuk to borokno nagorik to ri rikha bibhinno rajnoitik neta rok. Ekai iko omono ta. Eka omono tabuk chini borokno aphuruni bulu rajnoitik no tabuk chini kebengmungo, tabukbo kebengjagwi tongkho ta. Hingke sir, je chwng oro khwnai mankha je, hingke je CPIM eba Ganamati Porishod no puila wansarokno chopnai eba borokno puila chini Tiprasa rokno dongsa khlainai hinwi mano ta. Abo haino belai. Dongso khlainani hinmaya, borok je andolon je khlaimani abo wngkha bul andolon. Karon oro refugee rok Bangladesh ni ba totkalin Purbo Pakistan ni borok rok oro phaikha hingkha khai, chini hao tongphaikha, oro vote adhikar mankha hingkha khai, oroni nagorik wngkhai chini je odhikar khosorwi thango, chini je manthai kisawi thango, chwng je borok kwbang tongmani teibo komorna lama thango, omo to wngkha khe chini ha bo sekjago. Khe tini chwng borok phaimani bagwi chini administration power kwrwi. Power kwrwi. Tini 60 ta Bidhan Sabha o chwng 20 ta reserve wngwi thangkha. Acha, acha. Hoito 2026 o delimitation khe chini teibo komi mano. Komi mano, teibo komi mano. Hingke administration power kwrwi khe tabuk chwng manthai bo sephelajak tongo, chini borok chakri rok bibhinno sujog subida maya, chwng tabuk ma kengai laio. Hingke obo bongni bul rajnoitik, dirgho din bul rajnoitik ni karono no tini chwng o jwngjalo kwlai tongo. Naina di, Mizoram tini o bul rajnoitik khainani bagwi borok tini aro jesa government phaibo Mizo no wng tongo. Nagaland o naina di, Manipur o naina di, Assam o naina di, Meghalaya naina di. Ekmatro Tripura o simi se chwng buini dophani borok oro chief minister rok wngwi chwngno sason suson khlai tongo, chini manthaino chwngno sephlai tongo. Omono chini tabuk talika hamya o chwng ma sasinai ta, omono chini jwngjal. Hingke sir, do nwng to aphuru silai romwi dophani samung khlaikha, tabuk khe nwng democracy lama o phaikha. Hingke democracy o nwng lama phaiphuru, aphuru jephuru nwng democracy lama puila romphuru, aphuru chini Tripura haste o regional party tongo, IPFT, hingke INPT, hingke tabuk Tipra Motha to kwtal siku. Hingke nwng je puila democracy lama phaiphuru, nwng bo party no puila choose khlaimani eba yapri barokmani? Actually, jokhon te ang 2016 o jail ni nokhormani pore o ang kuno rajnitik dol bai kebeng kubuljak kwrwi. Ekai ang nukha silai bai choba khlainai rokni kuno motha kaham kwrwi. Ekai aboni pore khe ang kotokgula jara chwng government bai jara kok sai phainai ba democratic lama o ba haba yakarwi silaini haba yakarwi phainai rok borok bai achuklai chwng kok sakha. Hingke kai amtwi khe kwbangma motha tongo, sengkrakni hoite suru khai TTBF, ATTF, NLFT, TNB, amtwi kwbangma motha rokno twiwi chwng kok salaikha. Salaimani pore khaino chwng kaisa organization wngkha, non political organization, TUIPC, mane Tripura United Indigenous Peoples Council hinwi ta. Beka obo twino chwng sal kolokma chini ha dophani kok sakha, ATTF ni je chukti wngmani implement complete wngya, abono complete khaina bagwi sakha. TNV chukti ni je wngkha implement wngya kho ta bo accord, abono implement khaina bagwi chwng sara Tripura o guri kok sana suru khaikha. Aphuru khaino chini dophani borok rok abono realize khaikha, borok naikha, ATTF chukti no pori naikha, TNV chukti no pori naikha. Othocho government khainani kok riwi se chwng silai yakarwi phaimani. Kintu government abono khaiya. Hingke borok chini proti support wngkha. Hingke a jorano bubagra ni netritwe je bo Congress khai tongmani. Ka ano Congress o bo offer khaikha, phaidi Congress khaikha khe kaham. Ang sakha, "Maharaj, ang to jatiyotabadi andolon yakarwi, ang kono dino ang national party khaiglak," hinwi bono sakha. Hingke kai aphuru hingke bubagra bo NRC case khainani bagwi sakha. Hingke chini borom gwnang BK Rangkhol bo ano sakha, "Ranjit, Maharaj nungo Delhi o chwng NRC case khalainani, nono bo nungo," hinwi. Hingke Maharaj nungkha khai to ang thangkha. Chini je TYPC ni ojama rok kok salai Delhi thangkha hingke kai chwng aro Supreme Court ni lawyer rok bai malaikha bubagra ni twiphang bai. Hingke chwng aro NRC case khalainani bagwi bubagra ni twiphang bai ang, borom gwnang BK Rangkhol, borom gwnang Jagadish Debbarma, tai chini Tripura University ni Professor Sunil Koloi, tei bubagra chwng Supreme Court o NRC ni case khainani bagwi chwng soi khaikha ta. Hingke omtwi khaino puila bubagra ni twiphang bai khe NRC case ni madhyome twrwk twrwk khe bo bai ani halok wngkha. Bubagra khub maya gwnang, ano khub hamjago, tiger hinwi nungo bo. Hingke omtwi kheno twrwk twrwk khai wngkha. Hingke bubagra Congress khai tong phano, chwng TYPC khai tong phano, chini dophani bagwi kok jokhon saphuru hingkha khe chwng jotono thansa Congress khai laiya phano. Hingkha kai 2019 o hingkha kai bubagra Congress o tongphuru bo chwng chini Rajkumari Pragya no jokhon te Purbo Tripura o jokhon candidate khlaio, aphuru hwnkhe bo bai teibo gana o chwng phailaikha. Hai phano chwng Congress khaiya, hwnkhe bini logi tongwi chubakha Raj Poribar jehetu Jatiyotabadi Andolon ni. Hwnkhe chwng aphuru Rahul Gandhi ni aro thangwi bo kaisa chukti khlaikha, chini ATTF ni chukti implement khlainani, NRC ni kok. Hwnkhe omtwi khe kwbangma mane ADC no bo teibo khomota kwbang rinani omtwi khe ekta agreement chini thani tongo, tabuk ani thani copy tongo. Hwnkhe kai omorokno chwng chukti khaikha. Hwnkhe aboni pore jokhon bubagra NRC case khaimani yagulo hwnkhe kaino tamo chwng nukha je Congress no ekta pressure khaikha je nwng NRC case withdraw khlaidi, notoba nwng Congress yakardi. Hwnkhe a jorao bubagra Tripura ni Congress ni president. Hwnkhe bubagra nukha bo dophano kok rikha. O ha to, chwng to bini proja, bini bwsa mangse chwng jotono. Hwnkhe bo uansukha bubagra je na Congress pottam khainani ani bwsano mwthang maya kai ang borok party khainai. Hwnkhe bo aphuru kai Congress yakarwi phaikha. Hwnkhe prothom kai NGO khaikha. Aphuru bo bo bai tongkha. Hwnkhe poroborti somoyo iko chwng 2021 ni February 5 tarigo Malancha Nibaso jokhon te wngko party ghosona khaikha Tipra Motha mungwi, hwnkhe aphuru khe chini TYPC no bo chwng dissolve khai rikha ta. Wngko khai, wngko khaiwi chwng Tipra Motha bai aphuru khe miliwi thangkha ta. Hwnkhe sir, amo kok salaijak, salaijak, salaijak teibo kolokma wngwi thango. Hwnkhe chwng tabuk, je tabuk hwnkhe tei chongmari tei bisi kwrwi kha, salnwi saltham hai suko. Hwnkhe a jora tabuk hwnkhe belai kheno tungphla laijak kami amchai rogo bo je chajakma borokno vote rinai, je chajakma candidate bo kwplai wngnai khe tabukni o jorao hwnkhe mane tabuk Tipra Motha, nwng to Tipra Motha ni wngwi kaisa bubagra sengkrak wngwi samung khlai tongo dophani bagwi. Hwnkhe nwng o Tipra Motha ni tabuk chini Tripura o to 60 ta seat tongo, 60 ta bisingo 20 ta reserve Tiprasa ni bagwi. Hwnkhe o 20 ta reserve je Tiprasa candidate tongnai, abo Tipra Motha rok mane aro bebak no kwplai wngmani hai ma tong. Chwng to sudu 20 ta jaga simi ya, chwng total 45 Sir, amo seat o Tiprasa bai simi sako. Chini tabukse porjonto chini calculation o chwng 20 ta bising 20 ta no chwng to jidine confirm chini tongo, bisas tongo, chini borok rok vote rikha hwnkhe kai. Hwnkhe oro sobse bisi plus point wngkha omo je tabuk Muslim hodani borok. Hwnkhe kai oro nini Manipuri, hwnkhe kai Hindustani, hwnkhe kai tabuk naidi SC community ni borok, jara bini manthai sephlajagwi tongnai, bibono thwng kwrwng bodol rok bai sal kolokma dirgo ba prai 73 bosor borok sephlajak tongnai. A dophani borok rokbo tabuk twrwk twrwk khai phaikha. Nukha na o sikango chini Pranojit Nomosudro bwtharjakmani Surma. Surma o. Hwnkhe borok ahai kwbangma borok, even Anil Sarkar, Left Front ni minister Anil Sarkar ni bwsla bo, Abhijit Sarkar bo tabuk Tipra Motha join khlaikha. Hwnkhe omtwi hai khe kwbangma jagao no tabuk je buini dophani borok rok Tipra Motha phai tongo. Hwnkhe kai ang uansukmani hwnkhe kai tabuk suru Tiprasa simi Tipra Motha no hamjago, a kok chwng sai manya. Hwnkhe buini dophani borok bo, karon borok bo manthai chwng haino sephlajak. Bongni odhikar chwng haino borok bo norwi tonijak. Hwnkhe abono borok bo tabuk nukha bubagra je chwng ADC o khomota phaimani yagulo chwng khakla phikung kebono khlailiya. Chwng tini Tiprasa amchaio jemon rignai bangma hai, chwng buini dophani borokno rignai sari bakha. Komol sudu chwng Tiprasa simi naliya, buini dophano bakha, jotto dophano chwng hamjakha. Hwnkhe mo to buini dophani mokolo kwlaikha. Hwnkhe aboni bagwi buini dophani borok rokbo tabuk twrwk twrwk khai Tipra Motha o phai tongo. Hwnkhe aboni no bagwi no chini belai khe belai confidence tongo je ekmatro Tipra Motha simi ekok babe chwng taklaini chongmari o, 2023 ni chongmari o chwng khomota o achuk manani hinwi chwng sudu 20 ta simi ya. Chwng majority manani hinwi se chwng bisas khai tongo ta tabuk jora. Hwnkhe sir, kwbangma ta social media ni jug to, social media ro nugo, jodi Tipra Motha bai BJP alliance wngkha hwnkhe, lai thangnai 2018 ni bisio je IPFT rok khlaijakma hai da Tipra Motha khlaijakno hinwi. Hwnkhe tei kaisa swngmung khe je jodi Tipra Motha haichung se bachanai hinkha khe, tam bagwi kwbangma iko minister, kwbangma iko BJP ni tabuk iko Himanta Biswa Sarma tangwi malaina nang, abo hai kwbangma Facebook question tongo khe, a question rokni swngmung rok khe nwng bahai khe rwnai? Khnadi, je kunu borok kaijakna swkang kok swnglaina hinkha khe kwbangma jaga bwrwi nailaio. Ahai da na? Khe bwrwi nailaio. Hinkha khe bwrwi naina bo to dus kwrwi ble. Kok to bo ang pailaiya kho ble. Kaijaknai hinwi to ang kok riya kho ble. Bwrwi to naiman ble. Khe motwi ahaino tabuk bubagra emon ekta rajnoitik chwng Tripura hasteo kaisa factor ekta rajnoitik je dolno sara Tripura o bwskangni je chongmari o kebo sorkar oro khai maya. Abo to jotono sai mankha. Hwnkhe tini borok sao chwng nwng bai kok sanani muchungo hinkhe kai. Obossoi bubagra malaio. Tini bo bai si malaio, tini Congress neta bai bo kok salaio bubagra. Tini Jiten Chaudhary bai bo kok salaio. Eke tini Himanta Biswa Sarma bai bo kok salaio. Salaima bai to kun dus kwrwi ble. Bubagrani main kok hingya kai nwng Greater Tipraland no gosiwi nwng jodi swiwi rikha hingkha kai, chwng mono borok bo dabi tisakha hingkha kai, hikai chwng norok bai chwng thansa wngwi mano. Hikai aboni bagwino je kwbangma thwng kwrwngrok tabuk abono borok wngkhoya, bibono kok khitari sao Songbidan odhikar no chwng gosio apho, kintu Greater Tipraland chwng rinai hinwi tabuk poino kono rajnoitik dol sayako. Hikai chwng to clear kok, Greater Tipraland jodi chwngno riya hingkha kai, bubagra srai srai saka, ang ani dophani borokrokno, lukurokno je kok rimani, ang kebo bai biswasghatok khai maya. Khe sutrang chwng abo kok sai mano, kintu bor bai chwng alliance khainani wngkhoya. Hingkha kai miya swk porjonto bubagra bai ang kok sao je chwng Greater Tipraland jodi riya hingkhai chwng ekok bai no bwchanani, ebong ekok bai bwchana bagwi no chwng jotono tiyar wngjak tabuk, obo ekdom srai srai. Hingkhai tini bo chini senior leader rok, chini borom gwnang president, hingkhai chini council ni chairman borok tini press meet rinai, hingkhai bubagra khwna soni no Tripura phainai, hingkhai kha khlaio, dati no norok je uansugwi tongmani, khwnana muchungwi tongmani, jeni prathini candidate rokni mungrok bo norok khwnai manano. Hingkha kai kha khlaio, chwng bwskangni je chongmari je 16 tarik February je vote o, chwng ekok babe no kwplai wngwi chwng khomota achuk mannai. Hingkhe sir, nwng to ADC ni je ko sub West Zonal ni chairman wngjak, hingkhe aro no kwbangma samung khlai khna. Hingkhe tabuk nwng o jora o tabuk chongmari 2023, hingkhe o chongmari o kaisa swk kun jaga achukthai rok manana abo hai rok tor tong. Abo to chwng to vote o to participate khaina bagwi ang bo bwkha o chongjak no. Hingkhe bubagra bo ano saka, nwng tiyar wng tongdi, ang nono sawano. Hingkhe kai ang to tiyar no wngjak. Mane bubagrani warriors rok sob somoi no tiyar. Tiyar. Jemon juddo khainani bagwi soinik rok jebabe tiyar tongo, kaman manani bagwi, se rokom chwng to tiyar no wngwi tongo. Sal burum no kami amchaio nukkhana chwng nok burum burum thango. Ang bo nije no kwbangma jagao thaio thangwi tabuk ang lukurokno twiwi chwng bo chobano khlai tongo. Hikai bubagra ano jodi kha phurjagwi nwng bwchadi hinkhe ang bwchanai. Bubagra tabuk nwng ta bwcha khudi, khe bwchaya, ani kunu kok kwrwi. Hinkhe abo jotono bubagra ni naimung bai se wngnai. Bubagra sakai bwchanai, bubagra sakai. Hinkhe borok bwchanai, bwchaya abo to tabuk ang saimaya kho, abo khe jotono bubagra se sanai. Hinkhe sir, jodi nwng tabuk MLA wngwi thangkha hinkhe, nwng je jaga no bubagra chongwi rwo, achukthaio, achukthaio nwng kwplai wngwi thangkha hinkhe, puila nini je samung tamung no, puila samung bwtang. Omo wngkha chini party ni wngkha decision wngnai je chwng Greater Tipraland ni kok sawi, jehetu lukuno chwng o kok sawi no, o thaisa kok sawi no chwng jehetu chwng tabuk chini dophano twiwi thansa khlai choba khlai tongo. Ang puila no sanai, ang jodi assembly o habwi mani kha hinkha kai, prothom jemon chini TTADC o chwng lukurokno kok riwi, puila council je odhibeshon no chwng Greater Tipraland ni je resolution pass khlai kha, same chwng assembly bo bubagrani twiphang bai chwng jodi kwplai wngwi phaikha kai, even ang jodi kwplai wngwi thangkha kai, o kokno Greater Tipraland chini assembly tisawi chwng bono pass khlainani bagwi, resolution pass khlainani bagwi ang chaitoknai. Omole ang ekdom srai srai khe sai mano. Hinkhe sir, chwng kwbangma kok salaite salaite sir bo thangwi thangkha, hinkhe sir no nini nangkukma jora chini mwkhang twiwi rimani bagwi belai kheno hambai. Paithak nwng tei lukurokno tei alada kok saklaina rok eba o election o twiwi, o chongmari twiwi lukurokno kwchang kwchang abo hai kok saklaina tongkhai kisa lukurokno sai rwsidi. Ang Tripura hasteni joto lukurokno no sanani muchungo, takhuk bukhuk norok jotono sio chini thinang tamo wngnai, chini thinang belai kheno hamya ni dige thangwi tongo. 2026 o delimitation wngkha, chwng tabuk je borok bangmani mote bo khaijak ting thangano. Sal burum burum no phatar hasteni borok rok hapma bo tabuk bo thakya, norokni mokolo klai tongo, oroni local newspaper o bo sal burum no kai tongo. Aboni bagwi no ang sanani naio, bubagra saka one last fight, hinkhe kai chwng 2026 ni je delimitation ni swkang chwng jodi thansa khlaiwi bubagrani twiphang bai kwplai wngwi mankha kai, chwng nichoi chini je sanwi tongmani chwng mono pressure create khlaiwi chwng tubui manani hinwi, chwng man manani hinwi. Karon Bharatni Songbidanni phataro chwng chini sanmung kwrwi, chwng Bharatni Songbidan Article 233 no chwng bo kaisa haste kaham manani muchungo, chini dophani thinang secure ni bagwi, chini bwsa bwtwi busuk rokni hani secure ni bagwi, jottoni kaham ni bagwi, chini culture development ni bagwi, chini language development ni bagwi, aboni bagwi ang jotono no koinai Bubagra jano o bwskangni chobao bwchanani bagwi bo chongwi riwano, chwng jottono bono no maniwi, gosiwi, naharwi Bubagrani twiphang bai hadi chwng thansa khlaiwi Bubagrano kwplai khainai, Tiprasano kwplai khaiwi thinangni chobano, thinang chini tongthaino, thinangni chini culture no, chini language no, chini hano chwng secure khlai laino. Amono ani jotoni thani koimung tongnai. Khulumbaikha jotono no, hambai. Hingkhe hambai sir no thani tei waisa nini nangkukma jora chwngno rimani bagwi. Hingkhe norok nugwi mankha na Mukhang TV ni bisingtwi chini oro belai kheno chwng bini laibuma khe sikha tei tabukni jorani o chongmari no twiwi thwngkwrwng rok belai no tongphla laijak, chwng abo khe chwng silaikha. Mukhang TV naitongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno belai kheno hambai.